fíorthábhachtach, Ceoltóir Óg na Bliana, agus chun an gradam sin a bhronnadh, fear a bronnadh Gradam Ceoil TG4 air féin tráth, an tUasal Matt Molloy. Well, conas tá sibh? Well, it's my pleasure to present to you a young uilleann piper of exceptional talent, technique and sensitivity, and who has been immersed in traditional music and piping from an early age. It's obvious he has listened to and absorbed the music of the master pipers, Ennis, Clancy and McKiernan, and also influenced, I'm sure, by his father, Tommy, another great piper, and his mother, Jacqueline McCarthy, who plays concertina, and who is the daughter of the late Tommy McCarthy, another fine piper, and whose pipes this young man now plays. So he has it from all sides. I'd like you to meet the worthy recipient of this year's Ceoltóir Óg na Bliana, 21, Pádraig Keane. Ní haon iontas é gur roghnaigh Ceoltóir Óg na Bliana seo na píobaí uilleann mar uirlis. Is píobaire aitheanta é a athair, an Déiseach Tommy Keane, agus bhí a sheanathair ar thaobh a mháthair, Tommy McCarthy, ó iarthar an Chláir, ar dhuine de na chéad bhaill den eagraíocht Na Píobairí Uilleann. Thosaigh Páraic le seit cleachta agus é thart ar sé bliana d'aois. Chomh maith le ceachtanna óna athair, d'fhreastail sé ar scoileanna samhraidh agus ranganna lena leithéid Robbie Hannan, Mick O'Brien, Emmet Gill agus Jimmy O'Brien Moran. Fuair sé le huachta píobaí a sheanathar, gléas coirme a rinne Leo Rowsome, agus casann sé seit maol C a rinne Geoff Wooff leis. Tá sé mar bhall den ghrúpa Eamhain Mhacha, le cairde a tháinig le chéile i Sráid na Cathrach agus in Acaill, agus ghlac siad páirt i gcomórtas Siansa Gael Linn, i gcláracha teilifíse agus i gcoirmcheoil leis na Chieftains. Taobh amuigh den earnáil traidisiúnta, tá dúil ag Pádraig i stíleanna ceoil eile, agus is iománaí agus peileadóir díograiseach é lena chlub áitiúil Órán Mór Meáraí, suite ar bhruach thoir Chuan na Gaillimhe. Tá Páraic 20 bliain d'aois anois, ag freastal ar Ollscoil na hÉireann Gaillimh, ag dul do chéim sa Léann Éireannach agus é sa dara bliain den chúrsa sin. Ceoltóir Óg na Bliana, Páraic Keane. Go raibh maith agaibh. Ar dtús, ba mhaith liom mo bhuíochas a ghabháil le TG4 agus an painéal as ucht an gradam seo a bhronnadh orm. Caithfidh mé buíochas speisialta a rá le mo thuismitheoirí. Thug siad spreagadh dom sa bhaile chun ceol traidisiúnta a chasadh. Bhí an t-ádh liom go háirithe gur chuala mé ceol na bpíob ó bhí mé óg, ó m'athair agus ó mo sheanathair Tommy McCarthy. Fuair mé an cabhair freisin ó na píobairí uilleann nuair a thosaigh mé. Ar deireadh, caithfidh mé a rá le mo bheirt driofúr, Maisie agus Siobhán, go bhfuil brón orm faoin raic uafásach a rinne mé sa teach nuair a bhí mé ag cleachtadh. Go raibh míle maith agaibh. Bhuel, tá mé cinnte nach raic a bheas ann níos mó, agus i gcuideachta Pháraic tá a mhuintir agus a chuid driofrachaí, ach tosóidh sé amach ina aonar i dtosach agus é ag seinnt an Ainnir Gheal. Bhuel, sin é don chéad chuid den chlár. Tá cheithre ghradam eile fós le bronnadh, ná gabhaigí aon áit.